babwate esukari kurwa Seche Company au obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwa Seche Company au amajani kurwa Seche Company lya Keteba echumbi ya Kensalt igati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa Seche Company ya MRM aywale ayechi size au nabego ni chirangi au mkonya bali Black Sheet igati bintu binde binge inyiro nka mbabwa tomokali omunye munabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokali wa forklift asibego bokali ba which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga asiri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyirange namagacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simbe transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kera lituko kaligocha nigo ligocha lirena yaye na kikiagirire lituko lya lero ase Jumatane yiga na beire ingoikaga iga elion komanye ayabere kagokolekana korwa emambi eyalenge ntambe wikabono ikerochoragire chinsa ibere karibu ase keunga chinsa ibere ase nchira yo wikirano elion komanye ayitwa bere togo kwaleganiria ayabere kagokolekana korwa emambi yalenge ntambe oikachinga kechiga isaransoike elion koretere yemo ase yemo ayo bariki baito bamangana babere bakubeka chikambi ase chinsemo au elikwanekia bayasangereirie ngo yaretere ase nchira ere yoboikirano saransoike ekerato kubwaterana na Wilson Makori kurugari asensemo yebimanyererio na inche ingoko yaretera nigonkuru kwa Ruth Kemuntu na yo mwancho murigeria ogendete gutobwate se mitandao yetu ya Facebook na bago YouTube muna Igetembe TV korenda litangani anigatia yali na kwaliganirie ase kionga chinsa ibere asobotuko bwalero. Mataya mokuru nyankono ime ya mekenene ebunge ya Borabu nigo yesokiri na kugania obwene bwabo magega y'omwancho obo gusambirwa nyumba amune acid. Jenyo minto taya nero mai to renge ntumama nero to mai to tebi mechando yaito nero tigetu bana nero isa ya tigete sagune na baere tugegete na tata. Ekiombe kia bateresa ba Kenya National Union of Nurses and Midwives guchaka bene omugiro lituko lero. Etuarwete strike notice tarehe 22 cy'omutienyi oyo erinde government erorenga kia kora isaranse na into tokwane Gekure tindi guchase bonsi au bagendete goikirani obuni aiga asensi ya Kenya bachikwimokeriwa ebitambo kiro. Anyone found culpable in Gunism will be dealt with accordingly.
Toguchaka ekiunga chinsa ibere no roboti ruogo ichania amate yomongina nyagosira Jen Kemunto Miregwa oyosiretie obugima bwaye kubwatikana no gusambwa gakagere koba ase acid ase nyumba yaye yoboraro eyo egotoka ase kenyoro kya Nyankono imeye ward neyam kenene bungelia ya Borabwe county ya Nyamira ningobono amate yiga yabereke gwesokia na kugani komanya obwene bwo mwanchobo kubwatikana na makweli ayu abetega konyora amusia bano naboigo arenge ayobororo umuriketo Fatgad Gisemba nasangane ya mateyo na niga gutuchakirie kiunga chinsa ibere asenchira yoboime Jenio minta taya ne mai to renge ntumama ne to mai to tebi me chanda yaito ne ro tigetu bana ne isa ya tigete sa ne na ba ere tugete na tata Nenkwana yobororo mono korase abairi banyagusira omongina Jeni we miaka 50 mona ene oyo osiretie obogima bwaye asa makweri yobororo mono abo asakageire gusamberwa nyumba ase oboraro bwaye ne acid obotuko bwokera Jumatatu ye wiki eye gakia mangana ya na mabigaki ni vile hatuna uwezo ama ni nini umuntu uri ogokorete gento keria itinki ari mwathani omorogi ngira inu nabagusi ari mwathani omorogi na indamente te bintu geteti maitimbirebi kwa sababu kisha okorra anti na strain tibuna bato tebetia bamonyorete akichomeka na bokorra alikuwa ameshika mikono hivi okorra ngusturaga aringe maybe kama walikuwa na nyonga na ende we were like abagambi mbara polisi nere muina mbaigwete kende neba no enanti ochire kongetwa na kurete ase enyombe yiga nigo ebirore byenyombe ye byatire abwase abamwe abanyagusira baganetie obwene kubwatekana na makweri yayiga amate yane tukwanite nene tukakwanere simi mbuyarenge ona lingo cyo wakirwe simi no mwana ya Esther ngaye baba nyoka go tateni omuntu tayo korwa butimanyeti na ntimate kinda tebe mana go tukumetie naja na yakara tobi nyasa ore goronta fin ase ngencho korwe kisa kya kabeta iga Jeni tarenga ase kisa wana Jeni ominto tingo manyanga no mugondo ba omoita mugondo yo moita ne chinyombe chi abana ba gakino betosomia abana ba nyasa oyo toire chinguru abana bacha baturusi ase mechana Maiga ya makweri aya amaroro nigo umugambi we location ya Kyangeni Alex Tito nigo atebire asa matuka bwangoiga nigo omuchoyo iga ororire engai abwase emetie nyimeke ya erire mugaka bwengeye asiretie obogima bwaye na boigo ewiki eyemo ya etire omurendi bwomuchoyo nere akanyorekana gaitire geita asomochie oyoiga asebono omugambi oyo airire chinga kiechi na kubaenekeria abantu bonsi banyankono kuna obutuki mbogendererete ntu atakere gutware barasa on Monday kiara konyoro montos uitirwa se omuchioyo magaro yo togetaria geita lakirende kingo chigocha ngwakirwe siminga nainde omonginora osambirwe kiara erio kiria tokoteria korrekana korwa se bedroom yaye tuwachigoyo karian tokanyara confirm ngoitiru to one arrest ya med bono monto na bekreme uchunguzi kaendete kupainisha maneno Hingo reporter Getembe kuroiga Nyankono eye gotoke meye wodi ya mekenene ebunge ya Borabu county ya Nyamira Inche Fatgad Gisemba Biamano ya bene mulikeito Fatgad Gisemba asogotwariganiria oroboti orwo Ekiombe kia bateresa Kenya National Union of Nurses and Midwives nigo litukoria rero baba baguchaka omugiro bene a sense ya Kenya anene kurwase orusagia rwe county ya Kisii baba bakumirana na gukwanira iguru y'omugiro yo asibatebire serikali enene nigo yangire go isaransa mona barabwo elio kubategerera amagani abo nabo igo eli banyare koba bagwikira okoigwana nigo batebire omugiro yo urachiko genderera oika serikali yabereke go isaransa na gukwanira igoro ya magani yabo. Yanga Onkenge, Branch Secretary, Kenya National Union of Nurses. Etuachire igasiri tukoria rero guchaka omugomo wa nurses ba Kisii County. Omugomo oyo iga etuarwete strike notice tarehe 22 chiomutie oyo erinde government erorenga kiakora isaranse na into tukwane. Amangana ya iga igo
ekekundi kia Council of Governors kia bagavana bonse Kenya ngima ba Isarasti bagateba mangana ya to Isarasti nyakwanira rugura rita basa kwanira at county level. So amangana ega twatembire gukwana barabu entunde ntangani bagatama eya kabire bagatama bono mbali ya monaintwe bone ya rorekandinga mbali tayari gukwana naintu igotogo kwendanka elinde baturi kurunga bache bakoraki bache gukwana naintwe mogomo otari ntutore na bagavana bali batamete batakire Isaransa naintwe elinde tukwana mangana ya tukore na ndete gotebe kinenge nchembe sana ekero tutakire Isaransa tusorofwa mangana ya batiga twagendanga buri bachanka guchandika ngana ribagotori gitukwane etari korrekana tabia rengia asengenjo ng'abantu baitongosira bari ndagete goteba iga egendo kire kurunga collective bargaining agreement yani egendo kire kogera employee oyo orikire gasi atware ebitambukiro byo gusuka na konyore ebesa yae inere ku bargaining agreement tutage tutsaini ne Council of Governors na manganande ebintu mbiro robire gati yawa CCBA yo bitakire wikiraniwa pake binde mbiro to igwana nete bata implement ati eye ku return to work formula 2017 bangire ono ndagete goteya abantu baminto iga ndori kuchikogenda gasi mpaka amangana aya aisaransirwa kwanire tori keise to saini amangana aya aba nas bakisi county na Kenya ngima baka nchibesi yabo ndagete kuboliga nasa singuchikona muri gazi oikamo berenka elinde wewe engeria yaino gonko basaba igaberanka mundu tata bataba agende gasi ekiagero orokie mamincha ye union. Omo Senator we county ya Kisii Muske Richard Momoi Monyonka niga bakagwika bosibwe bunge ya Senate abo asaba kagukwanira igoro yengana y'abakori emirimo be serikali ye county ya Kisii abo baligetwe emirimo yokoene kibuna obochenu ngokorekana bulime ye county yo abo bakuruko buna Green Army nigo Nyonka aganiri oroboti kurwase committee yoborendi igoro yogo chakigwa kwebyombe ebyo bigotebekana koba ebyo gusagana anene abonchuria korwa ase county ya Kisii. Umurikito Brian Nyakundi na ikirana na gutwaliganiria oroboti uru. Umuseneta bwe county ya Kisii Richard Momoi Monyonka nigo litukolia lero aikirana ase bunge ye Senate abwase abagaho kwanera engana y'abakora emirimo imeye county ya Kisii abo bayigetwe emirimo yo kwanekia obochenu imeye county ya Kisii abo bakorokwa buna Green Army ukwana ime ye bunge yo ye Senate Museneta Onyonka nigo agania ekomiti yoborendi aiga Kenya kwaena na oroboti igoro yogo chakigwa kwebyombe ebyo bigotebekana gusagana abonchereria ime county ya Kisii abo asebo igo akwanera obosagani bwa negatigwe ase ensemo ya Keumbu ekero erombe ya linda mwananchi ya etete aroro abo ase umuntu oyo moboigo asiretie ubugima bwae to seek a statement from the Standing Committee of National Security, Defense and Foreign Relations on a matter of national importance and concern regarding the rising incidents of organized violence, harassment of traders, and misconduct by enforcement units who have been employed by the county government of Kisii. Mr. Speaker, Kisii County has recently witnessed a worrying rise in violence and insecurity. Mr. Speaker, intimidation by criminal gangs and alleged excesses by members of the county governments known as the Green Uniformed Workers, commonly known as the Green Army, have started disrupting business activities, undermining public safety. Onyonka nigo boigo akwanira ebintu bitano ebyo aganetie komiti yo yoborendi kwenda na oroboti egati yabo emerobelyo eserikali ebegete ase okolenda abonchulia gukora ebiasara byabo no morembe egati y'ebintu binde. The committee should address the following. Number one, the recent incidents organized by violent goons in Kisii County, including the attack on any political leaders who disagree with the current administration in Kisii. Nigo boigo ateba buna ekerengeryo kyokolika emirimo abantabwo bakorokwa buna Green Army. Nigo kiarenge ekiagera nigo abantabwo barenge gochaokonya koenekia obochenu ime county ya Kisii. Kolende bono nigo ensemo yabo egotebekana buna nigo bagoturubania ebiasara by'abantu ime yomochie okisi. This was a very good idea because they were supposed to be collecting garbage and managing whatever that the county government needed. And yet, Mr. Speaker, what you have is that the Green Army
individuals, including one, they have a mandate which we don't know where they got it from. They have been given certain powers which we don't understand. Ginko ripoteri Getembe, Rietariane Brian Nyakundi. Biamono sana umurikito Brian Nyakundi. Egati ya barai kurwase county ya Nyamira nigo babiri bagwesokya na kugendera kubolia omugusi muna egesaku kugendera kumusira Dr. Fred Matiang'i na gokyania amaberera muna nigo abarai bande kurwagusi abo barolekanire kwebwatirania ne kiombekeria kya Linda Mwananchi muna babiri bakwerusanania kurwa asokomwa Dr. Fred Matiang'i okoboko. Aniga kwanirwe mwana siasa Duke Ombagi uyoganeti obo governor we county ya Nyamira uyobereka goteba buna nigo abarayabo bagusi bagendrete komo amaguru Dr. Fred Matiang'i aseboigo abiriga ko basegeta barayibonsi bagendrere kumusira ase eganga yaye muri kitu Fatgard Gisemba utwaliganirie orobotyuru. Hao watu wote hapa sisi tunajua kiongozi wetu wa jamii ya Omogusi ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Na sisi kama jamii tutasimama na yeye. Tumeona wenzetu wakipiwa sana. Sisi tunajua Mheshimiwa Matiang'i na wata machumae. Senator Nyonga neri chumaria Matiang'i. Mheshimiwa Kibagendi neri chumaria Matiang'i. Mheshimiwa Barongo neri chumaria Matiang'i. Mheshimiwa Clive Gizairo na yeye pia neri chuma. Igo ntegeko tebe bagusiba minto. Let's not fall on the trap of opposition. Bawanza korwania ama chuma ya Matiang'i. Courage cha president ndo kori yigusi yaoka. We must allow Tembaro Siabasani. Sifuna is one of us. Na ande tutagede there are principles in opposition. Ekero utara Sifuna, ekero wajo wisaranse mesa, etutaye Sifuna asabot Matiang'i. Igo abantu baito tigato irengora tutigeri perera. Opposition is united. Para batanya rogana Matiang'i, batanya gutara nere. To wansele gavana isaranse ya Nyamira ga. Gavana area kwa Matiang'i conditions. Mo de ngonye wotagete ngo support o ko support nje bwe kambe gavana. O support wa bwe gavana ni gasi yakusinyire. So we want to tell Nyaribo wewe tunajua wewe una support Kasongo. Na mimi ndio dawa yako. Appearance of the governor of Nyamira County. The governor has failed severally to appear before the Senate. And we want to blame the Senate for sleeping on their job. Every time the governor is called to the Senate, he cooks an excuse that he's sick. These theatrics must come to an end. Biamono sana. Omo seneta we county ya Nyamira, Commissioner Eric Okongo Mugeni, nigo boigo aireri bagerio na kugikeria ebikole bichiburaburu ebyabere bikonekiwa mono aseliro bali agusi aseboigo abeire ega kubolia abantu bonsi bali bagendete kwikirania ebikole byo banyale ko bagokolerwa obutuki bwoime na kuimokerwa ebitambukiro bya bwango mono erikoenekia ebikole bingabune ebimbiri kogendera koenekiwa asense ya Kenya na aseliro bali agusi asobwamo. Mr. Speaker, we have witnessed, and I want to speak on what happened in my neighboring county of Kisii, where, Mr. Speaker, visitors led by the Linda Mwananchi group were attacked by people who would clearly be identified on video. We saw these videos circulate in the social media, Mr. Speaker, but to date, no arrests have been made. Mr. Speaker, when I went to bury that young man who was killed in Keumbu, my vehicle was also pelted with stones. What is sad, Mr. Speaker, is that if you look at these clips, especially the one of Keumbu, you will see uniformed police officers guarding or protecting the people who are attacking
the convoy that was passing through Keumbu, Mr. Speaker. You know, Mr. Speaker, that under our constitution, and the Senator Cherage is here, I know he knows our constitution like the back of his hand. Article 240, Mr. Speaker, was crafted very deliberately and said that the chairman of the National Security Council will be no other than the President of the Republic of Kenya. As we speak today, he is the chairman of the National Security Council. And he exercises supervisory authority over all security organs. And we know, Mr. Speaker, that the IG exercises command over all the police units. So we need to know, Mr. Speaker, who has authorized police officers, Mr. Speaker, to protect goons in this republic. Unless, Mr. Speaker, we want this country to degenerate. Because that's how Somalia began, Mr. Speaker, with gangs enjoying protection of the state, and Somalia failed. It's a stateless. It's now, you cannot call it a country that is has a rule of law. It has degenerated into anarchy. There is no rule of law in Somalia. Mr. Speaker, unless we do something, this country will degenerate into lawlessness. Abana boda boda anene bali bagokorera emirimo yabo imeyo mucyokeroka nigo baganirigwe kubwatia machiko na marago eri gutanga ebikore by'obusali anene chingaki echiabo tukoba gukwana chingaki baba bagutwalege ikaro kyobwamo erikoleto busiani ase sekte ya boda boda imeyo mucyokeroka nigo barulege kuru egetindi gochiase omwana ndubwenzi bweskuru orachikobwatanirwa hamono bogendia bwechipigipiwi anene chingaki chiga batire aso mutumo komoke ebwerusa umurikito Polycarp Okara otwareganirie horoboti oruo bana bodaboda abaigana nene bagokora obosombi bwabo imeyo muchigo okeroka oyule osulugatagatigwe county ya Nyamira mone county ya Kisii igo besokiri na kugenderera kurwe kuldege tindi na nechinga kichiga chiskuru cha bungirwe kukanya abana mbati kunyara kwa bakubwatanirwa asobogendi bwechipigipigi chiga azeri atangoro ku Benedict Mosote inde chairman ya Mabuko na inde vice chairman ya Ichuni ward wano nduko twata yabayiga ndori chikoebereri bantu muntu ndi bumwanafunzi onde bwenzi na muntu ko chiko mwana pigipigi oyi watoko mubwata tobwate pigipigi itonyere baka police toiro mwana baka police no itomurigi tomoire baka police yondo merana ne chairman Jones chairman ndwata yaboyigo ukwana sigi kalikiga kyabaletamo nigo bwigo bagendera koba bagusigitana buna bodaboda kwani kibunango sobara sebyo mbibiranya ariko babiko bakonya buna bakwerera amaleta ngoro ku esiranya moya mogute anderi se mangana bodaboda ngoro ku bobariri naboko noranga kwasebira kabesa kawo rinde konyara tubwati nonyene nakangombe kwagora kangombe gwakanira no mukungu alafu nande sa mangana ya bodaboda naboko nyara kwimukiri none roni kwanda kwa rusi chibasiri mali kwanyara kwakoreki wasomere none abana yesake yerengi ya mono waigo niko mugwagenda kwa bagusigetwe gati ya barundi abaiga munenchire ya mojo gukoro bombo chubagenda kwa bakoni kiwasa matuko akorumagega nchasa marieta ngoro kuri Richard Mukumbaba boda tebwati mepaka aitangoro Nyamira aitankisi tebwati mepaka twenspino mwana boda into frag yetu ne reflector through stage tag identification eyue korukuri bati okonyora nande kara ne ngao Nyamire ne kara ne ngaye bugate na Kisii ne kara ne ngaye bugate so abunto bwati problem omwelio yakolengana muno munyakirugo yiga kuro igasi nseme chigachi wadi ya Ichuni igo bwigagendera ko bwakobulya bana bodaboda kwani kibunango bwati barama chiko na nene bali bakokora bosombi chingaki chabutuko asama letsani gongolo kwa pedia mirere umo chairman o Ichuni ward tudete gote abuna boni go bwali bwachakira kwaba ase chise cheto chabutuko magosa manga abere ga kotorokana ga igakeroka ase ngenjo yokogosira chikasomo kontwaka negentekyo kero monto abwati gabana mangana ya butuko onye tora estate gokora butuko tafatali etugusaba kuchakira rero kire chinza isatu paka chinza isatu nenusu gendora ari utigera abantu bali bakora na litoko manyango kogosa ngotari kogosa inko reporter ya egetasini kya wanjite kya getembe kuroiga imiyo muchokeroka inchego nguru kwa Polycarp Okara Biamono yabe no mulikeito Polycarp Okara asugutwariganiria oroboti rumancho murigereria oroboti no rugutura somutimo komoke aseke unga chinsa ibere korende tobasa guskare aseke kagetari getambe nkuiranande elio nyandre gokumanya genda gutoro burigereri borobya imbe ya Getembe TV.
eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase che company ao obusi bw'ingano amavuta y'icimini kurwase che company ao amajani kurwase company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu bindi binge bwigo nkonya bale chirangi che company ya Crown asibwe bakonya amabati kurwase company lya MRM aywale ayechi size ao nabwo ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu bindi binge inyiro nka mbabwato mukoreri obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukoreri wa forklift asibwe mukoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom boigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomucho bosongo bakere simbwetra set number chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asama liete ngorwa James